Муха хета хьуна, Карим? Дела, лекха мичӀо. Дела. Иштта хӀокху тӀе хьалаваьллачуьра цхьа масал дало дара ас. Куралла еш болчу нехан хьокъехь. Куралла еш долу адам даимна муха ду аьлча, иштта хӀара санна йолуш йолу лекхачу хӀуманна тӀе хьала а ваьлла, оцу тӀера чу хьоьжуш долчу адамах тера ду куралла еш долу адам даимна. Муха ду иза? Куралла еш долу адамна ша санна долу адамаш шена хьалха даимна кегий гуш ду. ХӀокху тӀера чу хьоьжуш долчу вайн муха адамаш кегий? Оцу кепара кегий гуш ю цунна даимна шена хьалха долу адамаш, кӀеззиг го цунна уьш. Яъни, лекхачу хӀуманна тӀе хьала а ваьлла, чу хьоьжуш хьуна лаьттахь лелаш долу адамаш кӀеззиг ма го хьуна. Оцу кепара куралла еш волу стагана кхин нах иштта кӀеззиг хеташ бу. Делахь оцу стагана цхьа хӀума ца хаьа. Оцу лахара хьалахьаьжча, лекха тӀехь волу ша иштта кӀеззиг гой ца хаьа цунна нахана ша. Куралла еш волу стаг даимна нахана кӀеззиг хеташ ву. Нахана и санна волу стаг везаш вац. Нахана иза муха везар ву, Далла иза везаш ца хилча. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь муха аьлла: «لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шух цхьа а ялсамани чу вон гӀур ма вац, шен даг чохь мискъала зарратал куралла йолуш волу стаг, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьал ду куралла еш болчеран. Дала лардойла вай куралла еш. Амин.